Bonjour Maurice, aujourd'hui nou devan Courts Mammouth de Tribeca pou nou gran evennman dedie o fitness e o bien-être ki koumanse e nou pou la ziska 9 fevriye. Nou al ek mwa, nou al chek bann prodwi ki an promo. Sa se le treadmill de la mark Mammouth Typhoon 5501. So maximum speed est à 22 km, li inkline ziska 20%, plis li ena 24 program de fitness. E zot pou osi benefisie enn remiz de 5000 roupi. Ena osi le rowing machine, le Concept 2, ki pliab e azistab lor oter, e egalman plizier program e jeux de fitness ki integre. E zot pou pey selman 2984 roupi par mwa. A note ki an kado zot pou gagn enn HiFuture Ultra 3 smartwatch black d'une valeur de 2890 roupi. Nou ena ziska 20% de discount e ankor lezot kado lor bann lezot prodwi. Pa bliye, nou ena juicer, air fryer e plin lezot prodwi de la mark Kenwood ki est en expo isi. Lekip de Courts Mammouth pe atann zot azordi, demin e dimans. À bientôt.